Modlitwa nowennowa. Wszechmogący wieczny Boże, Panie nasz, przez naszego brata, świętego Andrzeja Bobolę, dokonałeś wielkich dzieł zbawienia w naszym narodzie i nadal ich dokonujesz. Dziękujemy Ci za Twoją obecność i zbawcze przez Niego działanie. Dziękujemy za Twoją miłość, która nam przez swojego sługę, Andrzeja, i dzięki jego wstawiennictwu za nami udzielasz. Spraw, prosimy, abyśmy oddając cześć umęczonemu rodakowi, mogli naśladować jego mężną wiarę oraz całkowite oddanie się Tobie w posłudze miłości naszych bliźnich. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Modlitwa o wierność Chrystusowi narodu polskiego. Boże, Władco narodów, Ty wprowadziłeś naród polski do swojej owczarni i wyznaczyłeś mu zaszczytną rolę przedmurza chrześcijaństwa i obrońcy wiary. W pokorze chylimy czoła przed tronem Twego majestatu, dziękując za miłość, jakiej od Ciebie doświadczamy i prosimy, abyś zwrócił łaskawy wzrok na Polskę, którą już nieraz posłużyłeś się, by broniła wiary chrześcijańskie. Ojczyzna dziś potrzebuje Twojej pomocy, bo bezbożni podejmują działania, aby Polacy porzucili Twe przykazania i wybrali wartości europejskie. Dlatego zwracamy się do Ciebie, święty Andrzeju Bobolu, który już nieraz ratowałeś wiarę w narodzie, a Twoja przelana krew była źródłem łaski dla narodu. Nasz wielki patronie, świadku naszych utrapień, prowadź polski naród Bożymi drogami i pomóż mu ocalić swą katolicką tożsamość. Amen.